Le souvenir. 2 ombres ont passé dans la maison ce soir. L'une était toute en blanc, l'autre était toute en noir. Celle qui de longs voiles noirs était vêtue ressemblait à quelque douloureuse statue. La douleur semblait croître à chacun de ses pas. Je l'écoutais, je vis qu'elle parlait tout bas. Ouais, que finalement, disait-elle, je pleure. Celui que la mort vint prendre en cette demeure. Sais-tu quel est mon nom? Je suis le souvenir. Je n'ai pas de présent. Je n'ai pas d'avenir. Moi, je suis le passé jaloux et solitaire. Je suis le cœur humain qui s'attache à la terre. Je ne recherche pas les lointains horizons. Je suis l'ombre silencieuse des maisons. Mes pieds sont attachés au sol. Et ma prunelle fait jaillir de la mort une flamme éternelle. Je suis l'âme qui vit dans tout sombre séjour. Je suis la sœur ardente et douce de l'amour. Je suis la jeune fille orgueilleuse et ravie qui franchit en riant les marches de la vie, mais dont le cœur n'est plus qu'un fardeau douloureux et dont les pleurs brûlants ont desséché les yeux. Je suis l'orgueil éteint, la jeunesse passée, le rêve anéanti. Je suis la fiancée, je suis la jeune épouse au bras du jeune époux. Je suis les jours défunts, magnifiques et doux, dont le reflet au bas du ciel vient de s'éteindre. Mais dans mes bras ardents, je sais encore étreindre tout le passé d'amour qui sommeille en ces lieux. Je laisse l'épée glacée des adieux. C'est sous ce toit qu'un jour, aimante et jeune femme, soleil de sa jeunesse, ivresse de son âme, à son bras monté sur le seuil que voilà. Qu'est-ce donc que la mort a fait de tout cela? Où sont donc maintenant ses yeux et son sourire, et sa voix qui vibrait comme vibre une lyre, sous le divin toucher d'un doigt providentiel? Il m'aimait. Je l'aimais comme l'oiseau le ciel, comme la fleur le jour, comme un lys la lumière. Je suis attaché comme l'arbre et le lierre. Le bonheur nous avait fait tomber à genoux. Il nous semblait que l'univers était à nous. Mais un jour, quel moment inoubliable et sombre. Hélas, nous avons vu soudain passer une ombre. Nous l'avons regardée. Oh Dieu, c'était la mort. Elle l'a touché, lui, le plus beau, le plus fort. En vain ma voix cria des plaintes surhumaines. C'est en vain que je pris ses mains entre les miennes, que je cherchais la vie en ses grands yeux éteints. En vain que longuement, sur mon cœur je le tins. C'est en vain que, brisé, haletante de fièvre, j'appuyais sur son front la douceur de mes lèvres, la réchauffait longtemps entre mes bras pressés. Rien ne l'a réveillé de son sommeil glacé. Dansez, enfants, autour des prés et des charmilles. Rayonnez aux moissons. Chantez aux jeunes filles. Riez printemps. Brillez soleil. Coulez au flot. Vous n'apaiserez pas dans ma voix les sanglots. L'immense mer pourrait envahir ma pensée, sans que ma vision ne se soit effacée. Non. De dénouer par le voile de mes yeux. Laissez mes pleurs couler, froids et silencieux. Laissez mon cœur saigner. Laissez mes bras se tendre. Laissez-moi vainement l'espérer et l'attendre. Je veux vivre, tenant mon lugubre flambeau, muré en ma douleur comme dans un tombeau. L'espérance. À ce moment, la grande ombre blanche est venue. Son sourire brillait d'une grâce inconnue. Sa main était levée en un geste si beau qu'il semblait dominer la blancheur des tombeaux. Lève-toi donc, ma sœur, ô ma sœur douloureuse, dit-elle,
prenons la route bienheureuse qui mène à la demeure blanche aux piliers blancs. Sur mes bras fraternels pose tes bras tremblants. Délivre enfin tes pas de l'humaine poussière, car c'est sur les sommets que paraît la lumière. Pourquoi river tes yeux aux choses d'ici-bas? N'est-il donc pas un ciel qui s'entr'ouvre là-bas? Quoi? Tout espoir serait éteint avec la tombe, et l'âme abdiquerait lorsque le corps succombe? Il serait vain tous nos désirs, il serait vain les grands élans d'amour et les efforts divins. Vaine serait l'extase pure de notre âme, vaine notre tendresse, et vaine notre flamme. Lève les yeux, regarde en haut le firmament. Cette vie, oh ma sœur, n'est qu'un commencement. Vois le jour qui renaît sans cesse et recommence, embrassant l'univers dans son baiser immense. Le sol qui reverdit chaque année, et les fleurs, retrouvant sous les feux de l'été leur couleur. Vois la mer, l'insondable, l'éternel abîme, qui, dans un même cours, se reforme et s'anime. Vois l'été renaissant sans cesse sous nos pas. Seul, notre amour mourrait et ne renaîtrait pas. Le ciel ne pourra pas, crois-tu, sécher nos larmes et calmer à jamais nos mortelles alarmes. Il n'apaisera pas nos désirs embrasés. Nos lèvres ne pourront plus renaître au baiser. Lève les yeux, ma sœur, car cette vie est brève. C'est là-haut que l'amour se complète et s'achève. Le bien-aimé que la mort a pris dans tes bras t'appelle auprès de Dieu. Tu le reconnaîtras. Son cœur n'a pas changé, son sourire est le même. Il t'aime mieux, il t'aime d'un amour suprême. Tu verras, dans les mois des serments de jadis, son âme, tout en feu, s'ouvrir comme un grand lys. Tu verras resplendir son front comme une aurore, son esprit rayonner au jour qui vient d'éclore. Tu verras ses bras, guéris du mal charnel, se refermer sur toi, dans un geste éternel. La maison divine. Seigneur, je crois en ta maison divine, sise au fond de l'éternité, que ta sainte joie illumine, maison de rêve et de beauté, où les gueux des routes humaines, pouvant se reposer, enfin, trouveront sur tes tables pleines de quoi rassasier leur faim, où les miséreux que nous sommes se réchaufferont à ton feu, où tu feras asseoir les hommes à ton clair foyer. Oh mon Dieu, je crois en ta maison divine, ni charmant et délicieux, que notre âme cherche et devine à travers les pleurs de nos yeux. Maison de paix, où ta lumière se posera sur notre front, où l'orphelin aura sa mère, où ceux qui s'aiment s'aimeront. Ô vision, ô sainte ivresse, retrouvez là les êtres chers, et sur leur visage de chair, où pesait l'humaine détresse, voir paraître enfin le bonheur, sur leurs fronts déchirés et blêmes, où pesaient les durs anathèmes du noir chagrin empoisonneur. Voir monter l'aube qui flamboie, en rayons inaccoutumés, sur leur visage bien-aimé, voir briller l'ineffable joie. Serons-nous à ce point heureux? Se peut-il que cela se fasse? Voir tomber l'ombre de leur face et la souffrance de leurs yeux, les entendre encore nous dire les mots caressants d'autrefois, mais retrouver jeune leur voix et trouver joyeux leur sourire.
sentir en leur cœur radieux monter les clartés éternelles, et voir, au fond de leurs prunelles, le doux regard des bienheureux. Ô bonheur suprême, au rêve sublime, immortel, dans le clair silence du ciel, et que tout vivre ce qu'on aime. Espoir, pourrons-nous retrouver notre maison demain? Cet espoir, ô mon Dieu, serait-il trop humain? Vous qui nous avez fait une âme héréditaire, que mille liens secrets rattachent à la terre, une âme inassouvie et prompte à s'enflammer, que rien ne peut guérir de son désir d'aimer. Souffrirez-vous, Seigneur, que notre âme, éloignée, ces jours des humains soient quand même imprégnés des parfums de la vie au sinistre combat, et se souviennent, hélas, des choses d'ici-bas. J'espère, par un chant d'espoir, je clôt ce livre, que dans les lieux divins où nous devons revivre, dans l'éveil infini, dans le rayonnement, dans le jour qui naîtra pour nous au firmament, je verrai poindre, au fond du ciel inaltérable, une vieille maison, à la nôtre semblable, pleine de paix, avec de grands arbres autour, cachée dans son jardin, loin des bruits d'alentour, jalouse du passé qui s'éternise en elle, protégée, ô mon Dieu, par ta grâce éternelle, que nul deuil ne pourront atteindre désormais, où je retrouverai les êtres que j'aimais, avec la douceur souveraine, empreinte en leur figure humaine.